チャッピーチャンネル。登録してね。説明しよう。挿絵の入った団子と寄せ団子をオリジナルなのだ。
優勢です。どちらも頑張ってください。Yo.グッピーチャンネル。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。Thank you for visiting the Gappy channel. Please watch another video. Thank you.